Dèni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Yohan 20 tut 11 ciq kèní 18 ciq vdòng taq kèní íe. Magdala mè Mari svng dvtv́nshì we. Mari nø lóngdùng dvgv̀m vdv̀mlvp ø rip nø ngø̀e. Ang wedø ngø̀ sórí ngúshì nø dvgv̀m vdòng svng dvjaqò nìnø Yesu vnàng vyv̀nlvp màyv́ngø belaq móng gwāshì we muqlàng dvzv́r vní gǿ nø vgòlvp tiq gǿ hílvp tiq gǿ rūng we svng yv̀ngò we. Wegǿ ní ang svng Svmaré mèá pàwá èngø̀e a lò we. Ngà kàngpè angmaqí baqò nø kayv́ng gv̀llvp ma we mvshá ngò rvt ngø̀nge a lò we. Wedø shø̀n dá ngí ang lv́m pòshì nìnø Yesu weyv́ng rip we svng yv̀ng bøa. Inìgø Yesuí we svng màmvshvl lò. Yesuí Svmaré mèá pàwá èngø̀e, nàí kagǿ svng èláò we a lò we. Marií wepè nø kùlwàng vsùng pè íe lá nò nø ang svng vshaq pèá nàí ang svng èbaqvpma nìnø kayv́ng nàyv̀lvpma we dètá ngà ngàí baqlv́m íe a lò we. Yesuí ang svng Maria a lò we. Ang lv́m pòshì taq sórí Hebru kàí ang svng Raboni a lò we. Yakà nø svra pè wa kà íe. Yesuí ang svng ngà svng mèzø̀mà nøng kadø íe wani ngà nø vpè yv́ng svng shìnì màrvlv́ngshaq ǿngàe. Iwe ngà nv̀mrì svng èdiv̄m nø ngà nø ngà vpè nvng ngà gvray nvng namaq gvray yv́ng svng rvlv̄ngv̄me wae èv̄lv́mò a lò we. Magdala Mari di ráì nø coqcv́nrì svng vkàngpè svng ngàí yv̀ng bǿngà a lò we. Vrá angí ang svng vl dv́rà rì shvngbe dvtáò we. Tá bǿshà we mòngkà svng dvdvm vjv́ngì taq sórí nøngmaqò lvpat taq nøt dvshàlv́m vhúmì rvtø̀ taq gø byoì we rvtø̀ taq gø vkàngpè nø nøngmaq shvnvng tvpwa v̄le wa we svng mànálv́m svdiqshàí wvng nø nònggùn zì mvyønge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà.